Boa noite, José na casa! Go, go, go! Everybody share! Nunca que não esquece de share. Share. Everybody share the live. José está na casa. Mais um vez, no tem que te representa música que, que vale pena e quem foi pagado pan publica na minha casa. Então mando um abraço diretamente para e bandido bandido, mas a mim que te esquece nunca minhas brothers de América também, Alex, de Jó, minhas niggas, abraço para nós, obrigado pela moral que nos está dando. É graças a nós que está na live assim, sempre bravo. E quem não esquece, brevemente está no caminho para Portugal, na também de avião. É normal que por bem, Minhas fãs, nós trabalha, está com nós, nós guarda, Flávio, nem se pouco para pôr na mão. É por isso que me chateia. Olha, olha. Marlene, para comenta na minha live. Nelson Semedo, para! Para, comenta na minha live, conta falso. Tudo aquele que nos toia na minha live, tá mandando boca, é Marlene, Nelson Semedo e Nuno Mendes. Para, por favor, te chega. Já cansa com o nata bloqueia tudo conta falso. Que tá coban. Para não desaparecer na minha vida. Para nos para de bem está tá insultando. Ok? Então, e, fãs, por favor, nos controla que as contas falsas que está por ali e nos olha, nos olha. Marlene, Marlene, para de comentar. Para de comentar, Marlene. Para! Já está bom. Já não olha, não quer amizade comigo, já fica no canto. Mas para de fazer conta falso. Marlene, mulher de Nelson Semedo, para de fazer conta falso. Bem coban, bem humilhão, bem mandando para trabalho. Meu trabalho é fazer live. Mas se melhor sabe, a mim é animador, Instagram, youtuber, cabo-verdiano, número 1 que tem no mundo. Rapazinhos gostam muito de TikTok, tá linguar, tá fazer live, tá pôr mostra na live. Esse que tá coba, mostra se gosta para cobato. Mostra se gosta de coisas maravilhas, paraíso. Nhos partilha live pa tudu linguaradas ki sta na YouTube. Es ka ten asuntu, ok? Oji N ten un surpreza pa nhos, pa. N ten un surpreza pa nhos. Ami gosta di traze surpreza na nha kaza. Nhos adivinha kuse ki N tene pa nhos? Nhos adivinha? N ta buska-l ja. Para, dja ben. Dja N pô li sin sin. Dja N pô li sin sin. N krê pa nhos fla, N krê pa N mostra-l surpreza ki N traze pa nhos. Oji é ka kumida. Oji é ka kumida. Oji é ka kumida. Ok? Skrebe, mostra. Skrebe, mostra. Ki di volta, mo. Ki di volta, mo. Surpresa ki N tene pa nhos. Bu sabe algen, ora ki bu ta luta na vida, ki bu ta kati-kati ku vida, ki algen ta da ruspetu, valor na bu nomi. Surpresa ki bu ta fazedu. Poi la, N kre odja. Pita, poi na kre odja Pa bu odja ma li ka ta brinkadu Skrebe, skrebe N kre odja N ka skrebe N kre odja Pa mostrau ma mi é ka brinkadera. Bu kre odja? Bu kre odja? Odja! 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 Kuza ki nunka bu ka ta dadu. Bu sabe kel é kuzê? Bu sabe kel é kuzê? Bu sabe kel-li é kuzê? Bu sabe? Bu sabe kel-li é kuzê? Bu sabe? Dja bu kustuma oia un txapéu ku bu nómi? Abo sabe kel-li é kuzê? Odja! Odja! Bu ka ta dretu. Olha li. José Júlio Tavares. Dja bu odja? Dja bu odja? Skrebe ma dja bu odja. Skrebe ma dja bu odja. Ma ku dier Manda-m txapéu ku nha nómi. Ok? Ka brinkadera, bro. Abo é kuadru bu ta pensa ta linguara. Ami N ka ta mandadu txapéu. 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 Sa kila kuzê? José. Dja boi. Nton gosi nen da oportunidadi pa algen entra live. Dja boi dja. Dja boi ma N ka ta brinka. Spara mo. Spara sta ta ben live ku kkk papapi papa. Nhos ka ten asuntu. Nhos ten ki ta odja ma José ka nes pa brinka. Bom, N tene Ave Maria 300 i tal pididu. Fla kuse ki bu kre na nha kaza. Abo bu ta pasa dia interu bu ta faze live, bu ka ten asuntu. Bu ten ki ta ben li na kaza di José pa dau asuntu. Kuse ki bu kre, mo? Kuse ki bu kre? Ami N ka ta mustura txeu ku nhos, mo. Bu ka ten asuntu. Ba ten konta mintira. Anos, 4 ves 4, nu ka ta konta mintira, nu ta konta stória. Abo ka ten stória, bu stória é roba. Ko ben txupa pila, abo nha amigu, ma bo pidi kila, Ami N ka bu amigu, ami ami N ka amigu di difisienti, di omi ki ka ta moka. Oli, oi omi, omi ami, ku ka toka nha ladu. Abo ninhun mudjer ka kreu, ma dexa di da pa, dexa di da pa ta, Abo fla ma N ka ta moka. Mu ka ta moka Ami. Kenha ku ta moka? Ku bu fiu Kantu bu falsu la. staba na nha kaza. Bu ka Staba bu na bu ka kaza. Kantu bu staba na nha Ai, kaza. staba na bu Bu ka kaza. kria pa Ma, mokaba bo ma, na ma, kria. N ta robaba kumida ku ropa da bo. Fla Não, verdadi. tá contente. Olha, hoje bu tem que Hoje. falar verdade com bu boca. Fla, Sim. canto um pô dentro minha casa. Sim. Bu ka kria pa mokaba bo na cadeira. Ah, é? Então eu fica pa Fidel, então, já sabia? Não, pa Fidel é bom que bu kre pa andar bo na Ah, é? furo. Não, A pa bo Fidel, bota não. pensava Pa ma era Fidel pa tá Fidel. boca. Ô, Bidô, A pa bo, Pa bu Fidel tá pensa boca, homem, pa cima mim bo. era pa Fidel. Ô, menino, fla Ué, verdade ué, ku ué, mulher, ué. ma bu Ué, poi ué, ué, calcinha tá pa torta, mocau. Ma fla ma nka ta mocau. Fla! Fla! Moca, mo. Fala verdade! Ya, verdade, Que tira a minha hora catota. e tira a máscara. Fla, povo, mo bem na casa, mo põe calcinha, mo põe cadeira para riba. Não fla não. Hoje nunca tá A mocau. bom que você com fumo hoje, Gutierrez aqui. Obi, Você a mim Gutierrez. cata fuma. A mim cata fuma. A mim tá consome. Ah, ah, boi, boi 4 vezes 4, sim. A mim cata fuma, a mim tá consome. Obi, a bogo fla povo li, canto bem na casa, que bu estava uma bonita, que bu queria pa mocaba bogo. Manca mocau. Obi, próxima vez que o bem, próxima vez que o bem, nunca te perdoou. Não te arrebenta o fu. Não, minha, não, minha, minha mulher que te deixa. O ele tem que tocar para tomar conta. Obi, obi, como a bo, buta está na live, buta fla toda hora que ele quer, Bom, bom, a minha bom. mulher te Bom, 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 respeita. tchau, tchau, Mas se a mata mulher live, começa a te ficar, Tchau. tchau, qual é que Tchau, tu tchau, quer? Ah, Ali, rua, ali buca estica. Todo mundo põe. José, Boque, rei de live. Sonhos que escreve, não sei já. Festa gosta que começa, amor. Tem um monte de coisa de papia. É, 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 é. Uma coisa muito importante para tudo que é alguém que te garante que é alguém que está de vai de férias, tá manda caro, de rico. Tem uma coisa bonita para nós. Nós olha. Nós lê. Nós lê. Nós lê, por favor. Hora que nós calé, nós fala comigo. Ok? Não vai. Tem um monte de gente para bom. Tá aqui, tá aqui lá. Tá patati, tá patatá. Tá papipi, papapá. Não vai. Nós lê, para entrar comentário. Depois nós pode ler, depois ponto para o comentário. Que nós fica triste. Que nós fica triste. A mim tem assunto. Lê. Lê. Homem que trapa rico, homem que te rouba povo. Já foi nós. Houve uma criança de 14 anos que mata a cabeça para morrer. É para dinheiro que manda. É te rouba povo, é te engana povo. Dinheiro que dado é panha e guarda. Nós sabe ler. Hora que nós pré próximo nós estamos. A minha cultura com prova. A minha que as catotas lá. Nunca me para nada. Minha acusa tudo é com provas. Nós manda venuda live. Nós manda venuda live. Não crê venuda na casa. Lê. Nós também Testemunha verdadi pa verdadi. Juzé ta fladu, Juzé, abo é sima krus, bu ta odjadu, Satanás ta kóre, ta perde na mundu. Ta perde. Pamodi ka ten stória, ka ten létra, ka ten asuntu. El ta roba povu. El ta roba povu. Mas nu bai. Nhos kre mas? Nhos tra fotu, nhos partilha, nhos tra fotu, nhos tra fotu nhos poi na youtube pa sabedu, pa sabedu ma Seba ta roba povu, e ta toma di povu, e ta poi na si boisu, e ta da un kusinha, e ta kumpra 10 o 20 bandidas pa e podi ngana. Pa tudu mundu manda vinul da live pa tudu mundu sabi klaru ma kel dinheru ki nganha na nha trabadju e pega e guarda e kre pa nsta na si pe mas ami nka ta sta na si pe ami nka mesteu pa nada ki ta sta na bu pe e e e e Berta ki ka ten i ki ka ten prinsipiu na vida i nhas fans n sabi ma nhos ka gosta pa nta pa nta meti keli ma nten ki ta mostra nhos nten otu kuza pera. Pera, N ten otu. N sabe ma nhos ka gosta, ma nhos, kel algen la, nhos ka ta liga más. El é ta buska parse djuntu ku algen. Ntende? N sabe ma nhos ka ta liga la más. Pera, ten monti kuza pa mostra nhos oji. Ka nhos preokupa. Wala, wala. Dipôs, kel-li ki N manda. Di undi ki sta? Djobe kel-la. Pamodi ami sénpri, antis di N poi un kuza, N ten ki ta pergunta déntu di ruspetu i umildadi i amor. Nton, N pergunta nha irma Venunda si N podia partilha. El fla ma N pode sin. Pamodi nha irma Venunda manda Seba mensaji pa toma se 50 dólar ki el poi na se cash app, Seba ka responde-l, ka da-l pa oxi. Ok? Kel é kel nhos seba ki nhos ta odja ku un odju, pamodi el é sabe difende ses prinsipiu. A el undi ki el ta fla verdadi, el ta fuji. Seba ka ningen na mundu. É un omi podri, porku. Ok? Nu ka tene mas nada di papia del. Bon, nhos manda venuda live pa ken ki kre pa ben obi mas di kel porku la, pamodi ami ta pa nhos klaru, mi ka ten nada. Te, yo nhas fans es ka es ka gosta. Minis, nhas fans ka gosta. Pera N poi nha filtro pa N fika uma boniton. Vala. Dja sta? Bravo. Obi, nhas fans ka gosta pa N papia di kel porku la. I es ta fika memu disepsionadu ó ki N ta papia di kes porkus la. Ba ta intende? Odja-u, odja-u ma vermedju. Solange, pera N pô na nha live li pa pergunta-u si bo ta odja-m di Homem-Aranha. I N ta fla un kuza klaru, so bu kenta N blokiau. So poi amor ki nha pasiénsia sta sta ku limiti. Bo ta odja-m di vermedju? Bo ta odja-m di vermedju? Nton, ba. Nton, i undi ki bu sta? Solange, odja-u uma burmedju. É bo ki poi kel komentariu li, o nau? Solange, É bo ki poi. É bo ki poi. Dja N pou. Bu ka ta entra. Pera N blokiau ago N ben iduka-u ago, pera. Para. Asi manhan N ta mostra-u kantu ora sta. Ba la. Un, dos, tres, rua. Otu, N ta mostra-u si bo ta odja Homem-Aranha. Bon, gosi gó N djobe algen ki faze pididu. I ya, pa minis, ningen ka gosta pa N ta papia di kel porku la. Bo ta ntende? Nton nu kontinua. I bo kuse ku fla? Nau, Solange bai, kila ki nos meste identifika-l. I José kala mos, ok, N ta kala ja. Konta ti tres bu ta N ta kala. Un, dos, tres, odja N ta kala. Odja N ta kala. N ta mostrau ma mi é ka bu kolega. Bon, enfin, nu kontinua. Bon, James da Costa kuza, kuza ku ten pa nos, kuza di Tarafal, kuza ku tene pa nos. Ha? Big, na, Big Brother, ben pou txeu na ben kansa ku bo. Olha, sério. Mi ta meu, pensa mi te mi bu, sei, mi ka nos kolega não. Tá entende? Mi ngata trabalho, kuza ku kreme pa txeu. Tudo dia bo bu gosta di parse tanbe. Bu staba na live di tranka fulha ta buska parse ku txeu kuza, ta intende? Dja N pô-u onti onti na live, kuza ku krê N poi pa otra bes. N ka gosta di algen ki gosta di parse nau. Bon, abo tanbe N ka ta pô li nau. Bo ka ten nada pa papia li, mo ku txoma Maicon, Malcon, ka se kusé. Abo é lingua radu. Mi bus enerjia ka ta interesan. Zuleika, pera N pô abo. Nau, sériu, nha mano, abo tudu dia bu ta fase pididu pa kama li, kuza ku krê N fase. Komenta la. Oh, caralho. A sério, mano. Nunca sei. Então, nós estamos uma tranquilo, nós gostamos de bem, para nós bem estragar a vibe. Yeah. Gosto de bem, põe conversa, que lá, nunca tem tempo, mano. Comenta lá. Entende? Tem um outro que me põe lá. Yeah. Pá, quem engana fã, todo mundo já sabe. Que lá que ninguém começa a coisa. Espera para que outro língua raro. Yeah. Não, não. A minha flava nós, que quem põe nós hoje, ou não? Quem flava nós? Já flava nós? Que quem põe nós hoje? A minha conta nós mentira. Bom, a vamos chama e Walter Moura, já põe um vez, já põe duas vezes. Ok? E ainda fala uma coisa. E a última vez que ainda põe em live, próxima vez que eu comento, ainda bloqueou. Assim bota educa. Agora bota também, você bota querer entre tio, bu, já é, põe um vez, buca cama. Já, primeiramente, já põe outro vez, é cama. Mas, com, só você bloqueou. Então, Fran, você que traz para nós hoje. Josa, então, tio. Fala rápido. Como que é? Você que traz para nós hoje. É, hoje eu quero filho olha canto, é 15 mil euros. Oh, lá, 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 lá. A Josa. Canto vez que entra com o fio. Só hoje que nós Não. Não, não, até por topo, para morrer de três. Oh, por favor. Falando de festa de punk, motivei, para morrer todo mundo que sabe, canta alguém que estava lá. E que esse assunto que está interessante. A mim, quando eu falo de fio, dinheiro neto, dinheiro, que está interessante. Querido meu, falando de festa de punk, canta alguém que estava lá. Capia, 25 alguém. 25? Ah, capia, capia. É, então, foto com com coisas, para ficar a partilhar para olhar. Não, tem vídeo, eles, eles põem bilhete de graça, entrada grátis, mas alguém acaba em mesmo. Ah, então ninguém acabei, eles põem entrada de graça, mesmo se ninguém acabei. Só para consumir acaba em mesmo, sabe 25 organa, só homem de cá. Yeah, mas, 25 alguém, olha, fãs flamas tá bom, agora 25 alguém, se 25 alguém levanta, se carreira, que vai jogar punk, e para morrer por conta, mas 25 alguém é surdo. Essa doce uma parte. Porque sabe quem é? Que é para o povo não vai por nos conselho para morrer. Eu não quero também ser uma punk, Josa. Que tem um marido como dinheiro. Que sabe quem é? Que esse 25 euros, porque aqui. É que esse é que esse infeliz, Josa. Deve ser que esse que está completamente em depressão. Mas pronto. E nos manda punk lá. E já estamos bom. Ou também o café que eu Bom, outro. Bom, ministro, nos manda punk live, nos manda pessoas que estavam na festa live. Que é para não saber e qual, foi a energia, qual foi a motivação, eles levanta, fez uma festa. Entende? Então não continua. Por lá fica por embora. E, e, e Big Dollar, para de insistir. Já falamos hoje em cada pouco. Entende? Para de insistir. Vai lá. Um pouco, esse dele tira live. Daqui a pouco tem assunto. Bom, boa noite, brother. Valeu. E, e já, já digo coisa. Obi, a minha está treta, vou de onde? Mo chama. O que trouxe para nós? É novidade, José. Nós sempre não novidade. Fala. José, bom, de festa está um vazio. Quero, ti campanha na Cabo Verde, mas sabe que festa de punk, pá. Sério? A sério, José? Então, e Flávio, mas estava oito alguém. Isso mesmo? Oito alguém, é quatro segurança, Todo o punk mundo tá para foi cinco. Todo mundo para mais Punk Live. Nós não recebemos novidade de primeira festa que Punk, MC Punk, faz na Portugal, que Flávio mas estava 15, mas hoje já não certificaram, Flávio mas estava 8 alguém, mas era só segurança com o mas, enfim. E, É, quatro segurança, um é punk, dois irmãos, com o dono de, de café, que tá foi oito. Ok. Então, e MC Prego Prego, que atualmente, e pronto, não acha mais está na cover, nunca sabe, mas e, estava presente? Ele estava presente, não. O punk dele deu 100 euros pela publicidade e a festa, mas assim para pôr de pé. Já falava. O cara dava conta, José. Já não. A mim já dava conta, já falava nós, mas não se acredita. Mas prego, cá até bem. Mas enfim, e que surpresa que se põe um boneco tudo preto, que é que é? Ninguém, é só para chamar atenção. Esse cara tinha não surpresa, não. Surpresa é do duro que põe rapaz com tarança, né? É incrível. Incrível. É um, epá, lamentável. É uma coisa triste. Então, então punk queria enganar o povo para, para roubo. É claro, é está falido, está falido, José. Ele tem que estar a buscar dinheiro para poder comer. Dja N flaba nhos, a partir di momentu ki bu lida, ki bu poi Satanás na bu bóka, ki bu garanti Satanás, abo bu ta ten sangi di Satanás. José, Dja N flaba nhos, como que dja será N flaba publicidade? nhos, Como dja que N será flaba nhos. publicidade? Como que será publicidade, José? Pamodi N kria pa el faze si troku, mas e ka meresia publisidadi. Abo El também é ta junta ku tava Satanás também para engana o povo, Mas boi pronto. líder de E, 4 vezes ó, meu 4. brother, sai, vou mandar punk live, por favor. Não crê punk ali. Não crê punk ali. E todo mundo para mandar punk live é para morrer é, triste. Big Dollar, já falou pouco insiste, minha mano. Não cata pôs na live, não. É. Porra, vou também fazer tempo, minha mano. Tem um monte de gente para na live, porque é um assunto hoje, meu punk. Eu vou chamar punk, ó. Já falou o nome, Big Dollar. Hoje o cara tá acaba, não. É. Tá caindo põe uma mulher, não sei que chama, né? Que leve sua conta falso. Big, para de fazer um pedido, Big. O cara tá pondo em live, Big Dollar. Hoje não cata pou. Entende? Para de insistir. Hoje não cata pou. Já pou que essa semana ele duas vezes. E chega. Não tem nada para. Todo mundo sabe como canta. E Danielson, boa noite. Consigo Josa, trouxe para qual é? nós. Fala Josa, rápido. qual é? Consigo trouxe para nós. Novidade, novidade. Ok, fala. Pode bater fala. Antena de bola. Um, dois, três, fala. Ação. Josa, o punk tem problema. Problema, problema, problema. Digo você. Sim, o ele luga espaço, espaço. Alguém nem cai, nem caper. Yeah, Essa lá lugar, vila. Ele tem um problema chato, grave, homem. yeah. Mas aquele já não sabia. Mas, Fica- pronto, já Tem não prego, sabia, né? mas. Prego lá, Cabo Verde. Yeah, yeah. E Aí prego tem- que está presente. Abo, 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 abo muito sabe. De, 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 A mim, a mim sabe, não. Ainda está na lugar. Então, a bota faz um de aquela parte de que as oito alguém que vai, né? Yeah, yeah. A nós era canto que estava lá. Oh, não, nunca tinha nem, nem 20 alguém que sabe, não. Então, de, a partir do momento, por entrar de, de graça, Yeah. né? A partir de uma hora, alguém fica com a tua e esse foi, esse foi de graça. Triste. Punk, punk tem problema, diz, Josa. É para mandar um 100 dólares lá. Então, prego, prego que estava lá. Não, prego será Cabo Verde, não, prego será não. Mas aquele rosto que se põe, aquele boneco que se põe de surpresa, porque ele aqui nem quer estava abandonado. Não, oh, surpresa ninguém caiu. E tinha surpresa, se surpresa ninguém caiu. Coitado, Punk. Mas, minha mano, sei vou mandar Punk lá, por favor, lá. Para não tem que também dar moral para não acha, ele deve ser na depressão, ele deve ser triste. E para não ter buscar Punk, mas não manda Punk lá, por favor, Punk deve ser triste. E é bom, claro, é bom, o senhor espera por espera por e e e e e Big Rock, Mos, mãe, Mos deve fazer, Big Rock, quer saber o que que tem para nós? Ok, fala. Punk cabali, mo. Porra, mo. Punk cabali na Portugal, mo. Punk cabali. Porra, mo. Nós é crânio é duro, mo. Nós estou ouvindo música de punk, mo. Ele está acima Big, Baltazar. Big, que altura que ainda faz? Não, a boa buta apoiar, buta, bu gosta de apoiar, bu gosta de apoiar. Já- Óbvio, a mim tá apoio tudo again, a mim que te liga, mas, óbvio, pode um cu. Vou casar lá, mano. Óbvio, e, a sério, e, flango, um coisa agora, sério, e, aquele foto que bate, que punk, põe de surpresa, que tudo alguém pensa, merda, tranca folha, e O con- que tá, tudo aquele trabalho que se faz lá, pode ser coisa séria. Bu conche, bu bu sabe coisa que é marketing. Punk faz marketing para alguém baúia esse, esse concerto, mano. Tem baúia esse show. Ele, ele é show ele que até mais. Ele vai fazer show na Portugal. Mas o show é que até. Ele também está chula alguém dentro da rede social. Por isso, a Portugal está na fronteira, gosta. Nós estamos na fronteira. Ela está de acordo com o mas, e, Mas tem sempre. tanto música que canta e canta alguém que estava e presente, que escusa de boca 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 está a boca A mim está falo, a mim que ouve na TikTok, que é pô, teve alguém que teve uma menina que faz TikTok, põe na TikTok, está lá. Acho que nem, yeah, se uma gajo lá fala próprio, porque está nem 20 alguém lá, moço. Está lá uns 15, 15 ou 10 alguém. Depois que que eles abrem coisa, bate bem. Yeah, não tô. Depois que eles abrem porta, depois que eles abrem porta, que, que alguém fica até entre si de graça, assim, mas só bebida que está pagava, assim. Exato. Espera, não tô de esse comentário ali, que Ki ki ata fala di Satanás, kel algen ki ta blokia poi. Xuxu Monteiro. Minis, por favor, ka nhos aproveita di nha kaza, di nhas pesoas ki ta sta ta sisti-m, pa nhos ta limpia nomi di algen ki é skesedu. Ami nhos ten ki ta odja, ami é animator Instagram, mo. Ami kuza di audiênsia pa mi Ken ka é ta fla ma númeru. nga ta, Kuza ta ken subi ka ta fla, é José. só, mo. Ken ki sai ki ta perde. Ka nhos ta fika ta limia nomi di algen na nha live ku kili kila riba di monti algen ta Pui pensadu panki ma gosi kel li, algen pui la ka panki, acho ki izisti panki sta ta li, ben ta panki sta li. skese. Bon, obi, nton nu kontinua. Asuntu é festa di panki ke ngana Panki acho ki sta li, povu. panki sta li, panki sta li, Ok, acho eu. nton, Oi la, oi obi, la se sta la. pera, yeah, manda live, manda live, komu sta mutu xintadu, mutu avontadi, ba ta intende? Kenny ki ta poi bitxu? Abo, u sabe pa N blokiau. Dja N avizau mutu tempu mo. Ko ta poi nomi di bitxu na nha live. N aviza nhos mutu tempu. E roba Bruninho, exatamenti. Bara, oi, ke komentarius li e pa ta poi. Keli sin, keli N ta seta. Es roba Bruninha. Keli sin, es roba un kriansa di 14 anu. Kela sin, ka nhos ta falan di kuzas ki ka ten pe ka ten kabesa. Bon, pera N buska panki ti ki N atxa. Be panki ki N kre. MC Panki. Pa nu dal fama. Pamodi dja perde 200 algen na sigidor i el ta perde mas si ka rispeta lider. Panki ba ta ben perde tudu bu sigidoris pa bu toma juiz. Dja N pol un bes. Ami N ka ta kansa kabes djeu. Dja manda dja es manda live es sta li es sta li dja N pol un bes. E debe sta si ta treme pamodi e ka sa kuse ki ta fla povu. U ka obi ka ta ka ta fasi live pa e ta ingana povu. Bala bala bala. Panki ten vergonha, boa, boa, vergonha é del. Eu tenho, ah, gosto quem tem razão. Quem que tem razão? Já nos olha, já nos olha. Todo mundo que tá seguir Panki nos para seguir. Gosto. Já! Já! Nos pai, nos tira. Todo mundo que está ali que tá seguir Panki, pa bai, pa para de seguir Panki. Bom, brinkadera dja kaba. El ka ta rispeta povu, povu tanbe ka ta sigi-l. Pa bai ja! Tudu mundu pa para di sigi Panki. Nhos bai. Nhos bai ja! Manhan e ta odja ma dja si ma e dixi di ki e ben 42 mil. Nu tudu mundu ki sta li para di sigi Panki. Ja! Ka ten A ka ten B. E nu kansa ku mintira. Pora. E seba ta roba povu, e banki kre roba povu, tudu algen kre roba. Pora. Seba roba Bruninha ku 14 anu, minina ba mata kabesa. Seba roba un monti algen. E Jailson dos Santos ta roba. Tudu algen kre roba. Pora. E txiga. Es para di sigil. E txiga. Nu pota algen na lei. Ka ta poi i panki mas no. Ah dia ta segredo. Panki omi ki ta fazi live ta tene 100 algen ta ba 200 a forsa na ten poi panki na live. Ah la pa rua. Ka ten panki li. Panki é para tudo keli ki sta li. Para sigi panki. Já! Já já! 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 Para sigi panki. Panki sta mintiroso, é ta kopia satanás, é ta kre po satanás. E Santos Fernandes, boa noite. A mim está direto. Kuse ku traze pa nós? Boa noite, Modi. Hã? Fixe aqui. Sim. Kuse ku traze pa nós? A sério, como é que conversa lento? Bom, que tem tempo. Fala, rápido. Põe mano, são coisa, tchau. A boca tem assunto. Não, não, sério, vou ter Ô, gata, fala. Nem, nem nunca pode tu começa a rir. Olá, minha amiga Jessie. Jessie, bem, entra na live. Faz pedido, Jessie. Faz pedido, Jessie. Faz pedido. Me dá só um beijinho, me dá trau. Faz um pedido. Abo ta pôr em live, Jess. Minha amiga bonitinha. Pera. E, e, abo Danilson Navega, pa embora, bo. Tá entende? Não tem um monte de alguém pôr em live. Vou esquecer me quem, mas menino matou no Instagram. Porque eles param de brincar com minha vida. Tá certo? Bom, brother, nos vemos. Bom, e Danilson, boa noite. Mr. Direito. Papia, o que você trouxe para nós? Ah? Bom, aqui está na Cabo Verde. Ali, tchau. Aqui está Cabo Verde, que tem na internet. Ali. Rua. Bom, outro. Não, sério, meninos. Aquele está na Cabo Verde. Aqueles gente de terra. Oh, lá, lá, conta falsa, bloqueia minha conta. Aquele, aquele que é invejoso, que também com conta falsa. Só para bloquear minha live. Para morrer, estou tinha um número. 8 mil alguém. 8 mil alguém na live. É demais. É demais. Entende, cabo-verdiano? Parado. A mim próprio na minha live tem mais alguém que está no estádio de bola. Entende? Aquela inveja. Dja-s ben ku konta falsu, dja blokia nha live, dja ka ta ten kel merda li ki gosi N ten ki ta sai pa N torna entra. Pa ta konprende? É un monti konta falsu. Marlene, para komenta na nha live. Bo ku Nelson Semedo ku nhos konta falsu, nhos para. N ta ba faze kexa kontra nhos. N ta ba polísia. Marlene ku Nelson Semedo, N ta ba polísia faze kexa kontra nhos. Ami kel 8000 algen ki N tene li é ka fantasma. É nhos ki sta li, ok? Dja N avisa nhos. Nhos para di sta ta komenta nha live ku konta falsu pabô N ta xatia, N ta ba justisa, nu ta ba ten prublema na justisa. Ok? Dja N avisa nhos. Bon, fans, é un tristeza Ma N ten ki ta sai. Gosi pa N entra, N ten ki ta faze pim pam pum, kada bala mata un, pamodi N kansa ku nhos ku konta falsu. Ok? Nton, nhos spera. Pim pam pum, kada bala mata un, la en sima du mama vi un kopu ku venenu, ken bebeu, mureu. N ta torna entra ja, amor.